Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 27 tarík Epril ar cónibar 3 tarík Me 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taaluk goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Bangladecor Islamic dole Bormar Rakhine State or mazé independent Rohingyar state bandíbolla proposal diyé. Japane 3.5 million tiya modot goijjé Bangladecor Rohingya ar host community lla. UN e nuwa aiccé de Rohingya ókkololla shelter húzir. Rohingya refugee ye foila bar examination boat launch goijjé Rohingya fuain ókkolor aiyédde zindigire behétor goríbolla. Hóboror kúlasa. Dhakar mazé Bangladecor beggílinottún bare dhoóñr dhai Islamic political party, zibáre niki Jamate Islami buli hoó, hé dhai híbaye Cainare mocora diyé Arkan State or mazé independent Rohingya state bandíbolla. Hé mocora híba diyé de goto roibar din Communist Party of China visit goijjé de, hé visitor meeting híbar mazé Jamator statement or mutabek. Cainar delegation híbaye aijjó foijjonto public gorí honó comment no goré meeting furai baade. Hé Cainar team híba led goijjé de Feng Sibin hoóde híbaye, zibá niki Southern and South Asia Affair in the Communist Party uggúa zoruliya official. Hítarar visitor time or mazé oinno oinno dhoóñr dhoóñr political parties ókkol loiyóre ar official ókkol loiyóre dola óiye Bangladecor foreign ministry. E Jamati team híba led goijjé de Naibi Amir Soiyid Abdullah Muhammad Taher. Meeting híba baade Tahere report or mazé hoiyé de Bangladecot asé de Rohingya ókkole becá-becí muckilatot ókkol ar ferecani halotor mazé asé. Híbaye aró hoiyé de hé Rohingya ókkolore lagatar humanitarian modot ókkol dedde híyan hítarallai lamba time foijjonto solution no buli hoiyóre hoiyé. Hé Jamator dhai híbaye Cainare mocora diyé de Bormar Rakhine State or mazé independent Rohingya state bandíbolla, zate Rohingya ókkol hefazotor sáte hítarar góror mazé zaigói fare fán. E hóborgán faa giyé de The Irrawaddy r torfóttun 28 tarík Epril 2025. Japane International Organization for Migration, IOM ore 3.5 million tiya modot goijjé Rohingya ókkol ar host community ókkolor halotore torki goríbolla Cox's Bazarot ar Bhasan Chorot. Hé modot híba IOM ye ar oinno oinno partners ókkole lagatar modot gorí zaibo muckilator mazé lagedde refugee ókkolor zindigire behétori goríbolla, zendilla niki fanillai, górbarillai ar hítarar tákare torki goríbollai Rohingya ókkolore ar host community ókkolore aró protection service dibollai, livelihood support dibollai ar hítarar aró oinno oinno muckilat ókkol face goredde híinor mazé modot goríbollai. E hóborgán faa giyé de Just News BD r torfóttun 30 tarík Epril 2025. UNHCR e Bangladecor sorkarore hoiyé nuwa aiccé de 1,13,000 Rohingya refugee ókkolore gór dibolla, zetará niki 2023-or November macor lóti aiccé, Bormar military ar Arkan Army zulum otticari sói no fariyóre aiccé de hítarare. Hé nuwa manúic híin aái baade Bangladecor Cox's Bazar area r mazé ehón 1.3 million ottún bare beci Rohingya ókkol óiye. Héçe bútottún becá Rohingya aiccé de 2017-or mazé military attack óilde gela. UNHCR e ekkán letter di félaiye Refugee Relief and Repatriation Commissioner ore goto haftat. Hé letter híyanor mazé fusár goijjé de nuwa aiccé de Rohingya refugee ókkol 1,13,000 hítarare gór dibolla. E hotágan hoiyé de Triple RC r Commissioner Muhammad Mizanur Rahmane hoiyé Anadolure. E hóborgán faa giyé de Anadolu Ajansi torfóttun 28 tarík Epril 2025. Bangladecor Rohingya refugee camp or mastor ókkole noiya uggúa foila bar fuaindor aiyédde zindigire behétor goríbollai foila bar Examination Board of Refugee establish goijjé. Hé examination board híba launch goijjé de Epril macor 19 tarík 2025. E examination board híbar moksud óiye de elomore torki goríbollai, formal examination toiyar goríbollai, ar Rohingya fuain ókkolore certificate dibollai. Kimong Muhammad Rofik ar uggúa organizer lead goróiyaye hoiyé de, añára examination board híba banaiyí de torki goijjí de aiyédde generation ore basaibolla. Lamba time lóti añárar fuain ókkole fonná foredde honó assignment sára, honó sin foriso sára, honó acá sára. Kintu ehón añára e system ibá toiyari gorír hítarar mehénnotore empower goríbolla, hítarar mehénnotore acknowledge goríbolla, ar hítarar aiyédde zindigire empower goríbolla buli hoiyére hoiyé. E hóborgán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 29 tarík Epril 2025.